Lit sekalak jelma, kena tena rumahna, rumahna si enggo malai, enggo metua. Jadi, kena tena, maka reh si nukur. Ya, sekai erga rumahndu e, nina. Jadi, 20 juta, nina. Mis galari si ndai, nina. Reh nina si mada rumah e, untung kal aku ya, la tawar-tawarna pe, nina. Bilang bicara tawarna ndai, 15 lagi ya. Kubereken nge ndai, ia la tawarna, mehuli kal si nukur ndai, nina. Maka, gelahna meriah pagi akapna ngiani rumahku e, tak kucet gia lebe rumahku e ndai, gelah reh pagi seminggu nari, enggo sikap akapna ngianisa, nina. Tukurna lah, tukurna cet, enggo, cetna rumahna ndai, enggo reh jilaina sitik, enggo reh jilaina sitik. Seminggu nari reh si nukur ndai. Kan. Mam, apai enggo bereda rumahku ndai? Apai enggo bereda rumahku ndai? So idahna, lanai lit bagi si idahna bereda bagi, sebab enggo icet. Dungna jumpa. Uga bandu rumahku ndai, nina si nukur. Ih, kucet lebe tuan, gelah meriah, gelah senang akapndu ngianisa rumah e, nina. Reh nina si nukur ndai, itehndu kin uga maka kutukur rumah e, nina. Ia, adi tukurndu rumah ma inganindu nge atendu, nina si ndai. Ih, la kap bage, nina si nukur. Aku maka kutukur rumahndu e, aku kurontasken ate kerina rumahndu e, kubangun ate ku je gedung telu tingkat, nina. Jadi labo perlu si kena icet-cetndu, nina. So, cetndu, la cetndu, man bangku seri nge, bapa irontasken nge. Sebab kupake, kubahan ateku, sada rumah si mbaru, gedung telu tingkat. Uga kak ndu si nikerjaken si mada rumah si cet-cet ndai? Lit kak ndu orat? Ayo orat. I bas kegeluhenta pe, waktu reh Jesus bas kegeluhenta, labo atena pekenana kam sitik-sitik. Labo gelah icet-cetna saja, gelgel igungna melket sitik, cet sitik, matana melket sitik, cet sitik. Adi gelgel pitu kali sada wari erbual, gundari telu kali nari, bage. Adi gelgel barang juma kalak e 3 meter asakna, gundari 1 meter nari, bage. Adi gelgel timbangenna sada kerantang kurang 5 kilo, gundari 1 kilo nari. Ah, sitik-sitik lit kok kurangna, sitik-sitik lit kok terakapna ikut Tuhan e, nina. Labo bage rencana Tuhan. Rencana Tuhan i bas kegeluhenta, e maka irombakna kerina kegeluhenta. Gelahna si malai e lanai lit idah ibana nari, e ate Dibata. I bas 2 Korintus pasal 5 ayat 17. 2 Korintus pasal 15, 2 Korintus pasal 5 ayat 17 nina bagenda. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Dan nina ise sekalak jelma si geluh bas Kristus, maka ia me tinepa si mbaru. Si malai e enggo masap, si mbaru e enggo reh. Jadi ate Dibata waktu bengket ia bas pusuh peratenta, labo bicara pabrik ndai, labo produksina, labo hasilna ngenca atena pekenana, tapi ikut ras pabrik e kerina irombakna. Jadi umpamana bicara pabrik sepatu, labo ibatna kenca enggo ikuasaina pabrik e, ipekenana lemna gelah erteguhna, lanai, lanai bage, irombakna, lanai pabrik sepatu. Enggo banna tah pabrik uis, tah pabrik rimo, tah pabrik markisa, berubah sama sekali. Rencana Tuhan i bas geluhen kalak si erkiniteken. Jadi, maka sekalak jelma teridah nge bas geluhenna ia pergereja tah perkristus. Sadi perkristus, murid Kristus bas kegeluhenna, pasti kegeluhenna berubah. Tapi di pergereja, sitik-sitik terakap nin. Aku cakap jadi sitik-sitik. Terus sitik-sitik. Terus sitik-sitik. Tapi firman Tuhan ngatakenca, sekalak jelma nggeluh bas Kristus, ia sada kejadian si mbaru. Contohna, sinin i bas Alkitab melala ayat-ayat mekin, umpamana sinin Sakius. Tentu kerina kita enggo sibegi mengenai Sakius. Uga kin Sakius, ia tading i kota Jeriko. Ia kalak bayak, tapi gendek. I bas sada wari reh Yesus ku kutana. Tapi bagi ia gendek, mericuh ia ngena Jesus, mesem raka nang idaksa. Ah, uga pe, gentasinan kari dalan kulo gendek e, atena, darabina je batang kayu lebe kiam nangkih ia ku das. Das nari nina Jesus e. Jadi, pas teruh kayu e reh Jesus ngadi, "Oh, Sakius." Berarti Jesus e tandaina. Gelarna pe tehna, begi. Kam pe bage, tanda Jesus e kam, kerina, gelarna pe tehna. "Oh, Sakius, tusurken," nina. "Sendah aku bengket ku rumahndu." Terus Sakius babana Jesus ku rumah. Jumut-jumut jelma e kerina, "Ah, uga kam ka Jesus e ku rumah kalak perdosa ka ia." So ia dahinna pemungut cukai, kalak si menindas bangsana sendiri. Di hadapan kalak Israel, sada kelompok si la beres, hina bagi biang e. Tapi kai nina Sakius ndai, "O Guru," nina, "setengah hartaku e kubereken man kalak musil. Janah lit jelma si pernah kutibu-tibu." Nggak pernah tibu-tibu dulu kan? Pernah? Nina, "Adi pernah jelma kutibu-tibu, kuulihken empat kali lipat." Rehna Tuhan Jesus sendah enggo nusur keselamaten man jabu enda. Jadi, i bas Sakius enda siidah gambaren uga sekalak jelma si berubah i bas kegeluhenna si dekah nari menjadi kegeluhen si baru. Ia tentangna berusaha ia ndarami Jesus alu nangkihina sada batang ara. Adi bas kata Dibata, batang ara e cakapken mengenai kebenaran diri sendiri. Ingetndu waktu Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa, kai ilakokenna? Mis ngebuatna bulung ara, e ibanna uisna. Tapi e la lako i lebe-lebe Dibata, dungna isambari Dibata, berekenna kulit binatang. Melala jelma, ia berusaha ndarami Dibata alu kebenaranna sendiri. E maka pada umumna kerina manusia mekatep, dan umumna kue merasa dirina benar. Aku lo bagian nina rusur, kita lo bagian nina rusur, ia kak nasi tengtengna, ia kak nasi jore. Pernah kam sitoganen? Engkai maka sitoganen? Karena kam tu kan benar, apa bage? Pernah kitik ukurndu? Pernah, uga maka kitik ukurndu? Balik perbahanenna siakapndu la benar. Apa bage? Pernah kam jumut-jumut? Pernah, engkai maka jumut-jumut? Erkiteken menurut pengakapndu la benar. Apa bage? Pernah pelawesndu si erdahinndu? Pernah, engkai? Menurut kam erdahinna la benar. Apa bage? Pernah merawa kam man supir motor? Pernah, engkai? Menurut pengakapndu ia la benar, ise kata si benar? Kam pengakapndu benar, apa bage? Kita siakap busur si benar i bas kegeluhen enda. E maka kerina jelma siakap pandangen. Tapi adi alu kebenarenta, alu gegehta, alu kengasupenta, la ngasup kita ndarami Tuhan. E maka nusurken, nina Yesus, nusurken. Adam ras Hawa alu bulung ara ndai la ngasup e nutupi dirina. Untuk nutupi dirina harus reh i bas Dibata nari. Kebenaran si reh i bas Dibata nari. Tapi ndai tanda-tanda kalak si ndarami keselamaten, ndalani kegeluhen enda alu kebenarenna. Contohna rusur Ubat, rusur Sitoganen, rusur kitik ukurna, rusur kalak e nggakna lepak. Ia pe si lepak, lit alasenna banna, banci anu ndai, na banci anu ndai, nina. Aku lanai kuinget, lanai wari enda ia ban tuturin kakak Kuang, nina. Apai kam ingetndu tuturin kakak Kuang? Kalak e lalap kapna lepak. Gua maka bage, nina, banci, na gua maka bage, banci, na gua maka bage, na banci. Janah e memang penakit nai nari kin, nini-nininta nari kin, e enggo bage, e, pada kiba. Oh, Adam, gua maka bage, Dibata, ia Hawa si beriken dua ndai, e, nina. Oh, Hawa, gua maka bage, e, bani pe ndai, nina. E, maka la angkat penakit nininta ndai man banta. Suka menyalahkan kalak si deban. Tapi untunglah, untunglah, Sakeus enda lit ka sada keuntungenna, sadar ia, ia perlu Yesus. E maka, begina Yesus mentas arah kutana daramina lah. Melala anak ujung sambur enda lo ia perlu Yesus. Melala. Piga tangga ujung sambur enda. Budak adik udah datang mungkin 200 ah. Hah? Masa 60 kali piga? Kali lima macam jauh. Enggo 200 kalak, piga jadi erminggu, piga jadi erminggu. Tapi lit seperempatna pe si erminggu. Kucili mane kuja. La ia merasa perlu nandangi Tuhan Yesus. Tapi Sakeus ndai, amin ia melala kelemahenna, ia merasa perlu nandangi Tuhan Yesus. E maka terjumpa ia ras Tuhan Yesus, ia robahken. Lebe denga ia berubah uga keadaanna, ia la peduli keadaan sekelilingna. La peduli, ia kalak bayak nina, kalak bayak. E maka susunina rusur asetna ndai bas BNI ras Logo. Ras Bank Sumut. Je susunina la ia peduli man kalak musil. La peduli asa kai dewa jelma tibu-tibuna, la ia peduli. Si ukurkenna dirina saja ngenca rusur. Tapi kenca ia berubah, kenca Yesus bengket bas rumahna, kai terjadi? Ukurkenna kalak si musil. Ukurkenna kerina kalak si pernah irugikenna. Gelgel ia nggeluh untuk dirina sendiri. Kerina kai pe si kerjakenna hanya untuk dirina sendiri. Situhuna enggo jelma si nggeluh untuk dirina sendiri, menurut aku, em jelma si malangna kal. Sebab kai kerina si datca e, kai kerina si datca e, denggo itadingkenna. Oke. Kerina kai si pepulung kita, ma denggo si tadingken. Tadingkenna lah. Kenca tadingkenndu kerina, kenca tadingkenndu kerina, si ditadingkenndu e kai nari ertina man bandu? Tukurndu rumahndu, tadingkenndu denggo tah la? Tukurndu jumandu, tadingkenndu denggo tah la? Tadingkenndu. Kerina e, adi enggo kam lawes denggo nadingken doni enda, kai nari e jadi oratna man bandu? Lit motorndu, tukurndu motorndu, tadingkenndu denggo tah la? Tadingken. Adi enggo denggo tadingkenndu doni enda, kai nari e ertina man bandu? Hah? Oke dah, ula kai pe la lit nindu. Enggo. Banci kam e melala ertina man bandu. Sebab arah si e, banci kam melakukan perkara-perkara i ja upahndu ialokenndu denggo i sorga. Umpamana lit rumahndu, rusur dilo je perpulungen. Erkiteken je rusur perpulungen, sebelah-sebelah e, ia meriah ka atena, berarti ikut kai perpulungen, diselamatkan dia. Berarti erkiteken rumahndu e, lit upahndu pagi i sorga. Lit deba lit jumandu, suanindu rimo umpamana, melala senndu, berekenndu ka deba-deba untuk penginjilan, bage, lit kalak nginjil ku dahan jenda menang ka jiwa, ikut ka je andelndu, bage, erkiteken jumandu e i sorga enggo lit upah si ialokenndu. Lit motorndu, umpamana, lit kuta-kuta kebaktian-kebaktian penginjilan, ma bandu ka, erkiteken si lit jelma si erkiniteken, berarti waktu bas kalak si erkiniteken ndai, lit je andelndu, berarti alu kai si lit bas kam, banci berarti untuk kegeluhen si rasa lalap, tapi adi la cocok pendalankenndu, banci ka kai pe la lit ertina. Adi kai pe la lit ertina, sedih, sebab kita denggo sisada ngadap Dibata ndai labo. La lit teman, teman si tuhu enda lit. Bicara mate kami umpamana, kami perbulangenndu umpamana mate kami. Kuburken mo kalau tedu. Ikuburken. Tangis kami, nindu. Jengko dung tanamken, sada-sada lawes ncerbe, lawes pendeta, lawes kalimbubu, lawes anak beru, mege, kam kan keleng nanti nu, tangis idu, kam nari sisada, jengko, aku nanti gelap, nindu kos kemun, lanai jelma. Gua kira-kira temani dulu dengan, tah lawesken dulu. Hah? Lawesken ka. Maka la lit teman si tuhu bas babo doni ini, payo. Jadi kegeluhen Sakeus gelgel, kerina si ndatca la lit ertina untuk kegeluhen si rasa lalap, la lit ertina. Si ukurkenna hanya berguna untuk kegeluhen si genduari sada. Padahal e pe menentuken uga carana menggunaken senna, uga carana menggunaken hartana untuk ngaloken sada kegeluhen si rasa lalap. Tapi ninje memang kita kalak Karo enda sulit nimbang-nimbangsa. Ngukur untuk nibari ketutusen ateta sulit. Aku memang ukur-ukurken bagenda. Memang ukur. Uga kak ndu maka pada umumna, bayaken usur kalak Cina. Aku pikiranku bagenda, kok. Aku pikiranku, jingkatan ia ningen, langa betul, kan, buen kita la pas jam 4, jam 5, enggo kam medak si adi si perpacak-pacak pagi kerina, kita kam pida kerina, jadi adi soal mejingkat lah. Tapi aku ukurken bage sikapna, carana mere untuk Tuhan si nisembahna, idahndu, nin kalak Cina nembah, kai ka nu berekenna. Baju mon babi. Berekenna. Rotina pe sitabut, rimona pe sigalang-galangna. Em cibalakenna man Dibatana. Adi iberekenna, isembahkenna tena, mon adi banna kai, rumah-rumah, motor kai, tutungina, meherga jutaan ndai kerina. Jadi, kunin ka baka kalak Karo nembah ku Dibatana, kunin lo debu-debu. Kunin bapa-bapa, jah melala ka, aku adi riri bage kuidah, melala je ajak-ajak buluh bage. Kai bapa-bapa, tak untuk itamana je isa. Isa lebe cep-cep neka keris tengah lebe. Keris tengah cep-cep neka tama keris, oh, ini. Oke. Nani-nani adi ercibal, kai cibalkenndu? Belo. Asa kai sempet di belo. Asa kai sempet di belo. 6.000, jadi buat sada. Tambah lu je sini kalau. Kaburna. Oh, nini, oke. Asa kai regana, sada lambar 200 rupiah. Jadi, bage sikap ku Dibatanta. Maka kenca jadi kalak Kristen pe bage kang. Maka kalak Cina kenca jadi kalak Kristen. Adi sungguh-sungguh ya, sungguh-sungguh kan. Kita langa pe nai Kristen la tutus. Kenca jadi kalak Kristen pe bage kang. Maka la heran kita, uga maka kalak lain pos-pos Dibata. Sikapta terhadap kai si lit bas kita, siakap e hanya erguna untuk dirinta, la pernah siukurken e erguna untuk kegeluhen si rasa lalap i sorga denggo. La pernah e siukurken. Tapi kenca Yesus bengket ku rumahna, sada perubahan si mbelin, oh, sada perubahan si mbelin. Setengah hartaku. Ini luar biasa. Coba min, ukurken min setengah hartana. Berekenna man kalak musil. Kata Dibata ngatakenca, kata Dibata ngatakenca, kai si bandu man kalak-kalak musil, seri ras ibandu man bangku, nina Dibata. Aku baru denga Medan, man aku bas stadion. Semir, Pak, semir, Pak, nah, anak-anak dikit-dikit. Nah, semir nah, semir nah. Oke, udah siap, Pak, nina. Udah makan kau, ningku. Udah, Pak, nina. Aku man mi jam 3, nina. Udah, Pak, nina. Jam piga kau ndai man, ningku. Jam 9, nina. Pagi-pagi ndai. Jadi kari jam piga kau man? Seh rumah jam 7 e. Jadi kari man dua kali kenca bere mamak man sada wari, nina. Kulehe kau gundari, ningku, sip ia. Ikau pun dulu kerja, Pak. Oh, iya. Pas ada nari mi. Nina aku biar, nina aku biar ka, adina ukurku, lalah kari, la kari berekenna semir sepatu ndai, kapan? Padahal semir sepatu 1.000 rupiah, oh, bikin minus 10.000, bikin. Jadi, agak kela-kela biar kuna. Nah, esen semir ndai, ningku. Esen semir ndai, ningku. Maka ras kami je man, bikin meriah, karena la pernah idah dekat. Aku man pakai sumpit, la kata pakai sumpit pe. Buat kau, iya lah. Meriah, Pak. Tapi nina ukurku bage kai si niban kita man kalak-kalak si mesera, kalak si memerluken penampat. Nina kata Dibata, seri ras si ban man Dibata. Jadi, kai si lakoken Sakeus ndai, waktu katakenna setengah harta pe kubereken man kalak si musil. Enda mau iukurkenna bahwa kai si iberekenna e labo masap. Tapi kai si iberekenna e denggo alokenna i lebe-lebe Dibata. Em sada perubahan si terjadi i bas geluhna. Jadi reh nina Yesus, erkiteken kai, erkiteken perubahan si terjadi bas Sakeus e, maka sendah nusur keselamaten man rumah enda. Luar biasa, ya. Jadi, erkiteken perubahan Sakeus ndai nusur keselamaten. Padahal keselamaten e situhuna la tertukur alu senna sekai pe. Asa kai pe senndu, la tertukurndu keselamaten e. Tapi adi kegeluhenndu berubah, keselamaten e nusur. Keselamaten e ergan asang kai pe. Ergan keselamaten e asang kai pe. E maka kata Dibata, kata kita bagenda, kai gunana man bandu dat dunia kerina doni enda, tapi tendindu beneng. Bandu kerina doni enda. Coba teman-teman, kerina anak Ujung Sampung si sendah la erminggu, ku ja ia? Hah? Kai daramenna? Barang darami sen, ko, asa kai kadu banci datca sendah? Banci kadu datca sendah, binagana ndai untungna 1 miliar? Hah? Bicara banci datca sendah 1 miliar, setahun enda 365 miliar kan? Tahun enda untungna. Bicara seh umurna 100 tahun. Bicara seh untungna, seh umurna 100 tahun. Sen si pepulungna 36 triliun denga. 36 triliun sada Kota Medan pe langa tertukur. Tapi nina Kata Dibata, bandu kena doni enda. Bandu, doni kerina man bandu. Si deban numpang-numpang kerina. Bandu kena doni enda, kai gorakna kerina, adi tendindu bene. Adi ku neraka kam, kai gunana man bandu si kerina. Berarti keselamatan e regan asangken kayu. Adi kalak si memang bas geluhna ia tuhu-tuhu nggeluhken sada kegeluhen si mbaru. Adi geluhna la mbaru, doni enda kal si pentingna. Ingetndu anak si nguda. Waktu ia rumah bapana denga, nina man bapana, "O bapa, enda bagianku." Kenca bagi dayakenna. Waktu ia bas rumah bapana, uga akapndu akapna bas rumah bapana? Bosan. La nggerak. La meriah. La lit je pah pong, pah pong, asa la lit. Ah, la cocok, la nggerak, ja kap namaken gerak. Ja, jo, jo gerak, ayo, ja lit diskotik, ja lit ganja, ja judi, ja lit keyboard, oh, ja lit ronggeng. Wow! Waktu ia rumah bapana denga, i rumah bapana bosan, la nggerak, la meriah, i jo maka meriah. Maka lawes ia. Waktu ia rumah bapana denga, kerina si bas rumah bapana, la akapna lit ertina. Ibandingken ras kai si lit i bas babo doni enda. I darat rumah bapa je maka nggerak. Menurut pendapatna, erkiteken ia bas geluh si ndekah denga. Tapi ternyata, ku ja ia lawes, perdalanna, babai ia seh ku bas karang babi. Karang babi. Je maka sadar ia, "Adikku, kualah mutun aku kepeken. Si kuakap meriah, si kuakap jore, si kuakap senang, si kuakap, oh, je surga e, enda kepeken nanamna, enda nanamna kurang." Waktu je, je maka gejapna ingan si senangna kal hanya i rumah bapa. Adi bandingken kerina doni enda ras rumah bapa, ternyata tetap rumah bapa e senang. Kerina doni enda la lit ertina. Ia enggo bas doni enda, tapi kerina doni enda la lit ertina, la lit nanamna adi ibandingken ras rumah bapa. Jadi, ma berbeda kan, begel barenda rumah bapa la lit regana. Nah, adi bandingken ras doni, kegeluhen si ndekah, tapi kegeluhen si mbaru, nina ndai 2 Korintus 5:17 ndai, adi sekalak jelma nggeluh bas Kristus, maka perkara-perkara si ndekah enggo masa, janah si mbaru enggo turah, enggo reh. Si mbaru ngatakenca, kegeluhen si mbaru ngatakenca, kerina doni enda la lit ertina ibandingken ras keselamaten si lit i bas Tuhan. Jadi, melalui si enda, maka berarti kita banci mengkoreksi uga kin kegeluhenta situhuna. Kegeluhenta male denga, tah mbaru denga. Aku la, aku merincuh jadi Sakeus si mbaru. La Sakeus si male. Sakeus si male nggeluh untuk dirina saja. Tapi Sakeus si mbaru mulai ukurkenna kalak si deban. Aku mere meriah kuakap. Aku kap la kueteh. Aku mere enggo meriah kuakap. Janah situhuna, sen, kuakap enggo. Waktu sibereken e, situkurken e, cengkak nanam. Coba kali dua kalak erjudi, enggo. Pokokna tah 5 juta, si 5 juta, si 5 juta, erjudi, erjudi. Menang sada, enggo. Menang, enggo senna jadi 10 juta. Meriah ukurna tah la? Meriah, kai maka meriah ukurna? Erkiteken sen ndai bas tukurkenna. Tapi cubaken dua kalak tama ku penjara. Erjudi ia, enggo tangkap tama ku penjara. I penjara bereken pokokna tah 5 juta, nah, 5 juta, nah, judi ko je, ia, nah, polisi. Judi ia je, menang ia, meriah ukurna. Engkai? Berarti nari pindah polisi kami si ndai megi. Adi suruh erjudi, erjudi, erjudi saja. Pokokna sen ndai labo banci tukurken. Erbanca la meriah, sino kita meriah. Jadi terjadi keriahan. Aku berdoa ku Nias, minggu, 2 minggu selewat lah, Nias. Jadi, di samping menghadiri penutupan sekolah, aku langsung sada kuta, jadi hari buku momogen, hari Kamis, aku pagi-pagi nari sekarang ben, aku tadi mas hotel, adi kai-kai masalah gereja si perlu diselesaikan, aku siap melayani, sebab kapal jam 8 berngi maka berangkat. Ciger, melala tamu reh, melala tamu reh. Jer sada nande-nande, umur 60 tahunan lah. Banci aku ngerana, Pak, nina, banci, kai kin ningku. Kami paksa bangun gereja, nina, oh, nina. Enggo dung kena dinding, enggo tama kayuna, tapi senna la lit, nina. Si kena kadena kai je, nina. Kalau kena kadena kai je. Hah? Artinya lah je, melala, melala, melala. Melala, tapi, weh, ningku. Jadi, agenda, Pak, tah banci sampati kami, tah banci sampati kami. Ya, sekai kin sekai, paling tidak, kari mengko banci dorongen man jemaat, nina. Gelah anggota kami pindah, nanti kalau nampak pikir dia, dia kau turun, nina. Dia, dia kau turun. Enggo dekah me pindo kami man MD, la pindah balas-balas MD, nina. Weh. Jadi asakai kena bue mati seng ningku, 6 kodi, 6 kodi, sada kodi 20 lambar, ya, perlu 120 lebih. 6,5 kodi jadi. Jadi kira-kira kami senna, kira-kira 2.200.000. Itu senna ndai. Jadi, kudilo Simon, Mon, ningku, hari ini. Kusung kau, ini jadi ATM deh, ini. Lit, nina, oh, ini coba ku ATM. Lit sen ku bas talang. Pas ia kecamuli ia, nina, lit, lit, oh, lit sen dua, nina. Asakai bas sen ku ningku, 2,5 juta, nina. Dia bagi buat 1,5 juta, nina. Maka buatna 1,5 juta. Kubereken man ibu kepala, enda buat 1,5 juta. Enda 750 bas MD nari, 750 bas aku nari. Enda untuk pembangunan. Bis, iya, bujur, bujur, maina ka aku bagi kepeken, adat Nias, maina, maksudku, maksudku tanda keriahen ukurna, keriahen ukurna. Jelas kasa, reh ka pe sini, kami memang ka ai om. Niku iya, lo lawan cake, sen ku sada juta nari kan, cake, ngenca bias untuk ongkos mulih. Sebab motor e, nagih kapal saja pulang balik enggo 420.000. Untuk motor saja, maka dengan ongkos kami 50.000 sekalak, empat kalak kami, Pak, bukan 200.000. Jadi, nari ngenca sen, ya, kan. Atau tolak kami dengan bagi kita, berikan Tuhan kan. Tapi maksudku, Megi, maksudku, waktu kita mere bagi, meriah siakap. Karena aku percaya, aku percaya kai si ilakoken, lit gunana denggo terhadap perkara-perkara bas kegeluhen si rasa lalap. Jadi, kenca dung si e pe, kenca dung si e pe, Dibata labo ipediatna kita rugi lah. Si bereken, berekenna ka, bereken, berekenna ka, si bereken, berekenna ka. dulu kita menang. Hah? Matalo tak kita lah. Tapi maksudku enda ndai, maksudku, uga pentingna kita ngukurken perkara-perkara keselamatan. Keselamatan e dauh regana asangken kerina seri ras. Genduari dibaca koran-koran, mungkin melala dari pejabat-pejabat pemerintah enda erkiteken nai, bayak, enggo ia dari muka pengadilan, mungkin di Kadeba, Nusa Kambangan, penjara, mungkin. Apai bicara banci ulihi nggeluh ndai. Bicara banci ulihi putar kembali kegeluhen ndai. Akapndu, apai akapndu ia pangan? La pedah berenda korupsi, gelah ula ku penjara, asangken berenda korupsi, dungna ku penjara, apai ia pangan? Panganlah korupsi. Jadi berarti kebebasan e regana asangken kinibayaken. E bas babo doni enda. Secara rohani pe bage keselamaten e regana asangken kerinana. Tapi maka sekalak jelma banci ihargaina keselamaten e lebih asangken kerinana, adi ia enggo nggeluh mbaru bagi Sakeus e. Tapi adi la ia nggeluh mbaru, ianggapna gereja enda ngikut Tuhan e samping-sampingen saja. Labo akapna e urusen si penting kal. Maka di kerja-kerja e penting kal. Ku juma e penting kal. Nekolahken anak e penting kal. Tapi di ku gereja, di ku Tuhan, e penting saja. Erkiteken kai? Erkiteken kegeluhenna langa mbaru. Tapi Kata Dibata ngataken jenda, adi sekalak jelma enggo alokenna Kristus, maka ia menjadi sada kejadian si mbaru. Cara berpikirna pe mbaru, kegeluhenna pe mbaru, bas perbahanenna pe mbaru. Maka dungna kai idatca keselamaten si rehna i bas Tuhan nari, si la tertukur alu asa kai pe lit hartata i bas babo doni. E maka i bas pagi-pagi wari enda, kuakap melalui Kata Dibata enda, banci ka mulihken si koreksi kegeluhenta sekalak. Uga ndia kegeluhenndu, enggo mbaru male denga. Enggo mbaru tah male denga. La pernah alowi. La pernah alowi, tapi bas pusuhndu banci koreksindu. Oh, aku buat me ndia. Aku buat me ndia. Tapi aku ertoto. Pas pagi-pagi wari enda, gelah waktu Kata Dibata isehken, kita mulai berusaha nggeluh setuju ras kai si ikataken Kata Dibata. Gelah bage tuhu-tuhu dat kita keselamaten, janah mulai siukurken mengenai perkara-perkara si rasa lalap. I ja enggo kita pasti bengket. Tapi kita ras-ras nende. Mataku tertuju pada-Mu. Segenap hidupku kuserahkan pada-Mu. Ku mau mengikut.